Siwmai pawb, croeso nôl i Easy Welsh, a croeso nôl i Dolgellau, bant ni. Beth ydych chi'n neud yn Dolgellau heddiw? Dwi wedi bod yn y sale furniture a antiques. Okay. Yeah. Beth ydych chi'n wneud heddi yn Dolgellau? Wel, roedd ni'n mynd i class, what's it called? No, there was... Stealth? No. No. Mobility and Yes, strength. Yes. Yn yr leisure centre, i'r hynod. For the old age. Oh. Ydyn, fel mae'n dref bach neis, meddwl bod ni erioed wedi stopio yma'r blaen. Felly, na surprise bach neis. Da ni'n mynd both nos am ryw awr a just lot o exercise a eista lawr a sefyll i fyny a pethau fel yna. A mae'n da iawn. Mae'n da iawn. Ydy. Gwych yn y canolfan Hamden yn Dolgellau? Ie. Oes lot o bobl yn mynd i'r dosbarth yna? Oes. Wel, dwsin. Dwsin. Ie, a dipyn bach mwy ambell waith. Ie. Os gennych chi rhywbeth arall ar, os yn rhaid i chi mynd. So, da ni'n mynd. Ac os mae yna rhywun arall eisiau dod, mae nhw'n dod o hyd. Da. Sa'n siŵr, ond mae lot o wahanol siope. Mae fel siope hen ffasiwn fach sy'n cael lawr bobon arall, a maen nhw dal fan hyn, so mae'n neis i gweld nhw. So na, tro gynta ni i aros fan hyn, so mae popeth yn newi ni heddi. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn. Ie, di. Dwi'n cofio'r steddfod ddesod Llanrwst. Do, a fi na... Da ni'n hen felly. 89, na, dim yn hen, yn hun. Yn hun, ia. 89 wedi. Ia, ges i steddfod da yn Llanrwst. Naethoch chi brynu... Neddo. A wan weithio yn y bus y fi nôl i Machynlleth. Ie. Dych chi'n hoffi Dolgellau? Do. Fe sy'n ysgol yn Dolgellau. Do. O'r unig beth o'n i'n cael oedd y maes fan hyn ac oedd y steddfod yma yna, neu oedd o'n i'n gwybod beth o'n digwydd yn y top yna. O'n i'n gorau gofyn ar y ffordd allan pwy oedd i ennill. Nes i fwynhau'r Eisteddfod? O do, ddes i na 3 diwrnod. Ddes i'm yn cor. Ar y cor, ni ennill ar ail wobr, ond o'n ni ddim di cyrraedd. Da fan ni'n y cor. 7 cor yn cystadlu, a gawson ni ail. A dwi'n dweud bod chi wedi cael gyntaf bod lleill yn broffesiynol. Dyna fo. Gret, wel, diolch yn fawr. Diolch. Diolch yn fawr iawn am wylio'r fideo hwn. Gobeithio bod chi wedi mwynhau a gweld yn eich chi ar y tro nesaf.